Kha le nai hong cingtai manin ah i hunte kipat lam i sak ding a, tuni-in ah i it mahmah Nu Tha Ngaih Dim, Nu Dim, hih lai a pawlpi mipa Kap Khual i pianna, Laingui a u nu i hong nusiatna hangin ah tuni-in ah pawlpi min tawh hehnep tutpihna hunte kipan to nuam i mah bangin ah, lamakaite hong kahto unla, dawng khat dawng nih sa ni in ah, tua i sak khit tak ciangin ah vai khempeuh, hun khempeuh a ap nang, hun khempeuh ngapsak dingin ah Sia Reverend Cin Ton Thang, Sia Thang in ah lasak zawh ciangin ah hun ap nang nih sak le maw, tua teng ci ni le. Tutna tek panin ah dingto khawm ngeingai ni maw. I lungnuam hi Jesu muang leng cih tawh Pasian min pan a nei khawm ni. thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. Jesu kong muan thei ka nuam hi. A manpha lawmpa na hi. Hong honpa aw a tawp dongin nong ompih ding ka thei hi. Jesu, Jesu, ken ka muang hi. A muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. Jesu, Jesu, ken ka muang hi. A muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. Thungen pah ni. Vanglian Topa, ka it mahmah uh Nu Thang Ngaih Dim, leitungah a nuntak tan kum 55 nangman nong kawp a, tua khit ciang Topa a khualzin zingzinna gentheisa in a hun a kop Topa nong laksak kik a, tunin leitung danin dah mahmah ka hih manun Topa, USA gam Tennessee khuapi panin ah pawlpite in tuni takin ah hehnepna service a kipanta ka hi uh hi. Maw Topa, a kipanta ka hi uh hi. Ka hunte uh ngop lum inla, a kipatpat a laizang a tawp dong Topa hong makaih inla, den ciang ka zak ding uh thute ahi zong hehnepna kam inntek hun zatna khempeuh ah Topa nangman na tate thangguan a na zia bang hong tonpihna na hehpihna kong ngen uh hi. Tunin a nai a gamla, tunin na tate tungah Topa a dahkhil i napte Topa nangman hong nem inla, hong nulhulsak inla, hehnep daihna Topa kicing nong piaksak ding hehpihna kong ngen uh hi. Hun khempeuh nuamtak nong zawhpih ding lunggulhin min manpha bel na Jesu min tawh thu ngen na khutah kong ki-ap uh hi. Amen. Tuni-in ah pawlpi in ah ngeina khat i neih mah bangin ah, pawlpi ngeina tawh pianna nu le pa, sanggam laingui zom, mun tuam gam tuam om teng nusiat le pawlpi min tawh biakinn ah khatvei hehnep tutpihna nei ding ci-a i geelnate tuni tak zang i hi a, tua lo mimal in ah inn ah sun kam za a, bang hun bang hun ah i hawhte ahi leh bel tua thu tuam khat in i pawlpi min tawh hun khat a i zat ni tuni tak hi in ah, tua mah bangin ah pawlpi ngeina om mah bangin ah pawlpi panin ah hehnepna sum le paite zong thusite kiangah kipia khin hi cih zong tua hong zasak ing. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah thu um mi pawlpi mite bek tham lo in ah mun tuam gam tuam panin ah hih hehnepna ding a hong pai mi khempeuh pen leitung i nuntakna sungah i dah ni in ah khat le khat kihehnemna pen mihing lam pan zong a hoih penpen banah i Pasian in a deih penpen mah bangin ah tuni a hehnemna hong kihel a tate khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. In Pasian kammal mun khat hong sim ning. Sawltak a lian 17, a neu 26. Mihing khat tung panin leitungah minam khempeuh hong piangsakin, leitung khempeuh ah a omsak hi. Amah in mihingte a piansak ma pekin mihingte nuntak tanvei ding le a tenna ding uh mun a sehsa ahi hi. Hih bang ahihna pen mite in amah zongin a muh theihna ding a deihna ahi hi. Ahi zongin eite kiang panin i Pasian gamla om het lo hi. Tuni-in ah Pasian kammal i simkhiat mah bangin ah i u nu, tuni a inntek pakhual dingin ah i u Dim it i ngaihna tawh kum 55 pen khangno le hong nusia baihsa mahmah ding a, ahi hangin ah deng a i simkhiat Pasian kammal mah bangin ah mihingte i pian ma pekin ah i ten nang ding nangawn, i nuntak tan ding nangawn pen a sehkhol i Pasian mah bangin ah, in Pasian geelna, Pasian nasep mah bangin ah, tua Topan ama nasep mah bangin ah ei a tate a dam laite zong a kicing hehnepna ahi zongin i nuntakna dingte khempeuh pen tua na khempeuh a geelpa in pen tavuan hong la ding hi cih pen Pasian kammal hi in ah, in de i sim mah bangin ah i lungkham hun ahi zongin, i dah hun ahi zongin ah pen tua vai khempeuh a geel, i ten nading, nuntak tan ding a seh i Pasian pen ei kiang panin ah gamla ngei lo a, i kiangah hong om den nai den hi cih pen, i kiangah hong om den nai den. Pasian kammal mah bangin a diakdiakin ah inntek, pakhualte innkuan pen in Pasian thu sungah zong i muan mahmah hi in ah, tua mah bangin ah amau nuntakna ah pen a kicing takin ah Topan hehnem khin zong hehnem lai ding, mailam ah zong Topan tua a u nu i bangkua khempeuh pen Topan na khempeuh ah pen tavuan laksak ding cih pen nakpi tak i upna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah, tu-in ah i hunte a ban paito ni in ah, inntek lam panin ah gennop bangbang ci ning, lungsim a suak bangbang tuni pen i u nu, i nu, i sanggamnu pen amah tawh kisai a hun bawlna nunung ahih mah bangin ah i lungkim tan ci ni, i lungkim tan. I nidang ciang hih dante pen bangbang ahi zongin ah hun i sak tak ciang bawl kei ni ci om thei lo man ah tuni ahih man na lungsim va, na lungsim om zahzah suak taktakin ah a gen dingin ah inntekte a masa in ah hun a pia hi ni le. Tuni in ah ei mihingte i gelkholh zong hi lo maw? Pawlpite in vaihawm khol cih bang hi lo in ah, ei i ut tawh ut loh tawh kisai lo in ah, hih bang dahnate i tuak ciangin ah, kei bang pen thu zong a gen thei lo, mite mai-ah lungdam koh nangawn a ko thei lo khat hi in ah, ahi zongin ah ahi lo thei lo ahih manin ah, hih banga kong dinnate hangin, hih bangin ah a kilawm lo khak pulpit tawh kilawm kei si, a kituak kei si e, ahi zongin kampau khelhnate a om a leh, siate le pawlpi mi a kuamah peuh hong pai mimal khat ciat in ah, hong maisak in ah nong theihsiam nading un ah cih Jesu min tawh hong thum masa ing. In, tuni pen ko i Dim i hong nutsiatna hangin ah ko i lunglen khuangaih, ka lunglen laitak un ah hih bangin ah pawlpi a i thei zahzah khua le tui, veng le paamte nong pai man un ah nakpi takin ah lungdam hong ko masa ing. Na sup na bainate uh, hun na piaknate khempeuh uh zong Jesu i Pasian in thupha tawh hong thuk kik ngiat ta hen. Tua hi-in ah tuni pen a masa in ah meisepna khat nei nuam masa veng aw. Hi-in ah state dang pan hong pai peuhmah hehpihna tawh hong ding masa leh ut hang ei maw? Hih Tennessee ahi lo peuhmah maw? Lungdam ei, hiah Mungnote innkuan Bowling Green pan hong pai thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih lungdam hong ko ing ei. Tua ciang Khai e, hua tengah Khai zong hong ding o lawm. Kidingsak ciatciat ni. Lungdam mahmah ei. Hi-in ah nakpi takin ah lungdam ei le. Hi-in ah gamlapi ahih mah bangin ah khe tawh, ei lam banga khe tawh a kipai ziau hi lo ahih mah bangin ah, mawtaw tawh ahih mah bangin ah sum tampi bei maw? Hi-in ah na hunte uh, nong piaknate uh hangin ah nakpi takin ah lungdam hong ko ing. Tua ciangin ah hih Apostolic UPCI pawlpi ahi lo, hih khuasung pan maw? Khuasung pan hong pai peuhmah hehpihna tawh hong ding vo guai. A om kha hia? Aw, Nu Nem maw? Nu Nem lungdam mahmah ei, Nu Nem pen ko ka naseppih uh zong hi ei maw? In, ko nasepna ah, ko lai-ah kei a setsia hi in. Hia ka lawmnu Nu Ciang tawh Nu Nem tawh mivomte khat tawh amau a pat man hi na maw? In, tua hanga zong meltheih sanggam la hi maw? Hi-in ah kithuahpih lawm la hi maw? Nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih lungdam ko ing ei. Hi-in ah tuni-in ah pawlpi a neu pen pan a lian pen ahi zongin siate, a zahtak huai siate, nong pai man un ah nakpi takin ah lungdam hong ko. Hi-in ko i vaipuak, ka van gik khempeuh uh hong puaksak a, hong puakpih a, hong dawnpih a, ka hamsatna khempeuh uh hong theihpih a, tuni bang pen siate bang amau hun khat lai pek a schedule a suaihsa uh, pawlpi inn kim a thu ngetsak dih ci a, zani pan a na kipat uh hi-in ah, tuni tawh a ni nihna hi-in ah, gim mahmah ding uh mate. Tua hi-in ah gimpipi a, hihte pen ut in ut ta kei leng i phutkhak ahih ciang a, hi-in ah amaute zong gimpipi tawlpipi a hih bang a hong vaihawm a hong tutpihnate hangin ah nakpi takin ah lungdam ko ing. Hi-in ah ko ka U Dim pen, ko unau pen hong gen to pah hi leng, ko unau giat pha maw, ko unau giat pha in ah pasal li le numei li pha maw. Tua teng lakah tua hiah hong nusia ka U Dim pen a ngana maw. Hi-in ah a khatna pen ka U Cing, Dim Huai Cing hi-in ah, amah pen Zampi khua a om lai hi-in ah, amah pen a u pen maw. Tua ciang a nihna ah ka U Vung, Ngul Sian Vung hi-in ah, amah pen ei bang lo ci ni. Pau a aw suak napi-in ah pau thei lo. Ahi hangin ah i lungsim hong tel mahmah, i miat hek hong tel mahmah, ei sangah a le zaw lai hi. Hih pen hong ngai mah maw, hong it mah maw cih khong tel mahmah e maw. Hih pen nuam maw, dah maw, koici maw cih pen hong tel mahmah khat hi in ka U Vung in ah hong dampih lai maw. Tua hi in ah khatvei bang video call a ka kiho uh leh hong mu in ah kiho loh sawt zel pian ahih ciang a, ka kimu loh sawt zel pian ahih ciang a, ahih kei leh a koi lam a va tung nei vua hong ci gawp hiam, hong paupih gawp in ah, ken lah ama pau teng thei tuan lo e maw. In ah hong ciah ve vua hong ci kei dan khat in ah, aman zong ngai mahmah cih khat phawk ing. Tua ciangin ah ama nuai-ah ka U Khup, Khup Lian Thang hi in ah, amau zong, ka U Dim pen sawtpi a na ahih hangin ah, amau zong ahi lo thei lo in ah, a innkuan un ah a tate, a tanu a nihna pen Japan ah om in ah, a naute sam in ah, a naute tangval nih zong pai thei ding dan khat a lampi kihong pian in ah, pai theih khak vua leh ci in ah Zangkong ah a khasuk a a pai laitak uh hi in ah, ahi hangin ah pai thei lian nai lo, a om laitak vua hih bang a ka U Dim in ah hong nusia hi in ah, hong nusiat ciangin ah amau zong ciah to nuam in ah gelgel in ah, amau inn lam a te gel dan bang hi leh pen, tua Monday ni, amau a din Nipi ni suak ve maw, zan 12 le lang a hong nusia hi ve. Zan 12 le in ah, ngak ding om kei leh a gui pah ding a ci uh hi in ah, ahi hang a ka ute Zangkong pan a ciah to thei kha leh, ahih kei leh a tate khualam pan mel thei a kuamah peuh a paisuk thei khawng om kha leh cih teng tawh themkhat hong ngak lai ci ni maw. Tua teng tawh tuzan ei a dingin ah, tuzan nai 2, nai 1 le lang pawl ai diam. Hi in ah amau a dingin ah nitak nai 2 maw, panin ah hun kipan ding cih dan khat gel uh in ah. Tua hi in ah ka ute zong Zangkong pan a ciah ding cih a gelgel vua leh vanleng ngah ding a a kilamet uh hi napi in ah lem thei lo ci in ah, ciah to thei lo uh cih hong gen ahih manin ah amau zong utpipi a lungsim uh in ah om in ah, om uh zong a lung uh nuam het lo ding cih khat pen ngaihsutpih mahmah ing maw. Hi in ah tua hi in ah amau a dingin zong thungetna hong phawkpih un cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah ka U Khup nuai-ah ka U Tuang hi in ah, ka U Dim maw, tua hong nusia pen ka U Dim hi e. Ka U Dim hi in ah, tua ciangin ah ka U Dim nuai-ah ka U Tuang hi in ah, amah bel a tangval lai mah a Phakan ah hong nusia hi in ah, kei zong 93 kum a Phakan pan a a ciah hi in ah, Phakan a kei pai a zong ken tawm khat pauh ci ni. Ahi hang tua lai a ding pen a hoih khop veve khat hi in maw. Hi in bangmah mi dingin a citak lo hang. Tua pen ka U Tuang tawh ka kikholh tawpna hi pah in ah, bangbang hi leh hong zui in hong ciah phot ni, ciah ni, ciah ka zolzol leh amah zong ciah leng zong in ah bangmah hih ding om tuan lo, maban om tuan lo in ah hong ciah nuam dah ing ci in ah, tua teng tawh, aw, tua bang ahih leh ci in ah, tua lai-a pen ka U Piang Thang Deih Piang zong om. Amah tawh ka U Tuang tawh a duh bangbang taih, a deih bangbang uh leisak, puan khawng, lawng pen khawng, nai khawng mah leisak in ah, tua teng tawh kinusia in ah, tua pen 93 maw le, a hi in ah, tua ka kimuh tawpna uh hi maw. Hi in ah tua nuai-ah ka u, kei hi pah maw, kei hi in ah, pasal lakah kei a nau tum pen hi pah maw. Hi in ah tua ciang kei nuai-ah ka nau Nuam, Khawl Kim Leng Nuam maw, hi in ah amah zong Kawlpi ah om in ah, ka u dam loh ciangin ah Mandalay ah pai hi ta leh, inn ah a kepna hi ta leh, amau hong buaipih a na kem hi in ah, tu laitak bang ka u te la ciah thei lo ahih ciang a, Kawlpi ah ka unau ah ci ni, ka u Vung le tua ka nau Khawl Nuam bekbek a om, a gei a om thei hi cih zong maw, ka phawk mahmah hi. In Zampia ka u Cing zong lah, amah zong a u pen ahih mah bang a, a kum zong tam pian, nidang bang zo nawn lo a, cycle tung nangawn zong tuang zo lo. Hi in ah, a ut mahmah hang a pha zo lo, pai zo lo cih za ing in, ahi hangin ah a tanu te paisuk theihna, na pai thei cih khat za ing in ah, tua teng hi in ah. Tua ciangin ah, Damtakin hong gen ning maw guai. Thu i gen ngeih lo tawh. Tua ciangin ah ko innkuan meihset ning ei. In ah, a Kawlgam lama omten zong thei kim lo ding cih khatna tawh ka ngaihsutna khat tawh maw. Tua hong meihset ning in ah, a masa in ah hiah, Bowling Green pan ka u Cing maw, Ning Lam Cing hiah Mungnong nu hong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah a lungdam mahmah ing maw. In ah ko unau, ko innkuan ah ka tate gen ning ei. Hiah Lelem, Lian Lem Kim hi in ah, amah a u pen maw, ka pa tu. Hi in ah, ama tungah pasal khat a om hi in ah, ahi hang a, kha nih kha thum khawng bek hong dampih in ah, tua zong pen ka pa min phuah, ka pa tap mah hi in ah, a min pen Lian Kim Thang hi in ah, tua ka phuah vua zong pen hiah Sia Khup ten zong thei inteh. Tua ka pi Diah Ngul bang a dam lai ve, tua maw. Ama deih hi in ah, ama hong phuahsak hi in. Ken bel Kim Thang khat om khin hi lo maw ci in ah. Ahi hang a, ka pi deih, tua ka nu i nu maw, ka pi deih ahi teh ci in. Zong hoih sa mahmah e maw a min. Tua hi in ah, tua pasal mah hi in ah, ahi hang a hong dampih, sawt hong dampih lo ci ni. In tua ciang a Lelem hong pian ciang a amah, Lian Lim Kim cih ka pa mah pia kik maw. Cih khat hi in ah, tua ciangin ah a zom ah Langno Cin Sawm Lang maw. Ka sungpa a tap hi ei, Cin Sawm Lang. Thang Ngaih Cin, Cin Sawm Lang maw. Hi in ah, tua ciangin ah, pasal mah hong hi lai ahih ciang a, ka nu a dih hong om thei nai lo ahih ciang a, bangbang hi leh ci in ah, a papi pia in ah, hiah Pau San Tuang maw. Pau San Tuang, a papi dam lai mah a, a phuah ngiat. Amah zong tua a phuah lai bang a pen ka tupate hong khang ding in ah, nuam hong sa ding in ah, mawtaw khong, cycle khong leisak ding, tuang ziahziah ding a ci hi in ah, ama duhthusam hi maw. Ahi hangin ah aman, 2021 mah de. 22 ei a, tua kum in ah hong nusia maw. Hi in ah phawk peuhmah ing maw. Hi in tua ciangin ah, hiah a neu pen Khan Mun Thang hi in ah, ka sungnu pia maw. Hi in ah, ka sungnu pen Awi Khan Niang hi in ah, aman pasal ahih teh a khan in la ning ei ci in ah, Khan Mun Thang a phuah hi maw. Hi in ah, nih ta nih ta lian hi in ah, a ban bel, tu ciangciang, kizom kik nai lo ci dan khat hi maw. Hi in tua teng khat, ka ute ka naute a kuamah peuh, Kawlgam lam hi ta leh koimah peuh ah, a tate, tua dan hi ei cih khat, a theih nadingun maw, tua ci khat ang meihset hi ing inah. Tua ci dan hi ei. Inah amau zong a gimhual zong na tu lel zong maw, hi thei maw. Ka U Dim pen tun amau dinga pen zingsang lian hi inah, lai a tu lian zong om nai lo, ahih cianga hoih taka zong kithuzak kik lian thei nai lo ci ni. Hin bulletin khawng ahi zong bang khawng zong hong khak un ka ci hi inah, hong khak thei nai kei uh inah. Hin amah pen a dam loh, a pasal, hih danin hong gen masa ning ei, amah pen ta pasal thum le tanu khat nei inah, tua ta pasalte pen pasal masa tawh hi in maw. Hin tua a pasal kik tawh tanu khat nei hi ci tua hong gen masa nuam ing. Kik tawh tanu khat nei hi. Tua hi inah amah pen tua a pasal tawh, a pasal a dam loh cianga Kawlpi ah zato lum dinga pai, Kawlpi ah zuansuk pen a dam loh teng tawh, a dam loh teng uh tawh kibehlaplap ahih cianga om suaksuak inah, tu dungah a om suak inah ciahto thei nawn lo inah. Hiah ka U Thang, Do Cin Thangte maw, ka Gang Awn Za Dalte maw, tuate inah a huang sungah amau inn awng khat nei ahih maninah tua tengah omsak inah, a mawkna omsak inah amau na kem toto inah, tuni ciang dong amau huhna tawh a na nungta to hi cih zong tua hong gen nuam ing inah. Tua a lawmpa dam lo kim lai amah zong ka nite amau leng thei, sapitte nei dan ahi ve, tua duh ahih cianga lo a, sabuai a phah le ban pha lo inah tua tutphah khat ciangto lai-a a lawh a le a tutphah kipelh cih dan khat inah tua pana kia inah a khe kia inah a dam kik ta ci lam zong a pai thei ta a ci va, tua pan pen nidang bang lo a zawngkhal toto hi in maw. In amah tua pana a lup khawng tam pian hi dih hiam cih teng tawh hih a kawng nuaisiah khawng zong zang thei nawn lo, a li phiat lah hi lo cih dan khat a om toto e. A natna pen kibehlap toto, tua pana zato khawng puak inah, zato khawng paipih inah, nunglam khat banga pen Kawlpi a zato ah a lah kawikawi uh cianginah amau zong a cih nading thei nawn tuan lo inah, siavuante inah bangbang hileh datman hih a dek lam, a khuak sung lam khawng et kul ding hi cih teng tawh datman va zaih leucin tua paninah hoihtak a natna thei leng kibawl thei ding hi cih teng tawh, tua teng tawh Mandalay ah datman va zaihsak un a cih cianginah Mandalay ah va pai inah datman va zaihsak inah, siavuante gen dan ta bat le pen a dek thagui bawk cih dan khat hi inah, a tua hang mah hiam amah zong nidang sanga a khuazakna khawng zong kiam tektek, a khuamuhna khawng zong kiam semsem cih khawng maw, khatvei leh lah mawk paupau thei cih dan, a kizom lopi khawnga paupau thei cih dan khawnga om toto in, a lupna ngak a om to suaksuak teng tawh a kikhoi toto hi inah, hong suk semsem cianga tua a neu San Kim pen amah nga tua a neu nungak pian ta hi inah, Singapore a om, Singapore a pai hi inah, a nu dam loh cianga ciah inah, ka nu dam loh ahi teh ci inah, ka nu ka kem nuam ci inah, a nu dam loh cianga Singapore pana ciah maw. Hi inah, tua dan hi inah, a Kawl siavuan hitaleh, a Kawl zatui hitaleh a koikoi ah paipih kawikawi inah tua thungente khawng ahi zong thungensak sia zongah zuan kawikawi, zuan kawikawi inah Kawlpi khua sungah a theih khempeuh a zuat uh hi inah. Tua teng tawh la themvei a hoih dih tawh kibang zel napi inah, hong suk kik zel, themvei hoih zel, hong suk kik zel cih teng tawh hong hi toto inah. Tua teng tawh hong suk semsem ci ni. Hong suk semsem cianga, nung Monday ni ko nasem kuan ci leng, tua dana lah ummawh het lo inah, ko bel kiho zel, nung khawnga zong kiho zel, video call khawnga zong ka kiho cianga, amah pen a tut cianga ci ni, a tut cianga nasa hi, a pumpi a ngawng nuaisiah pen natpi a nasa e, awng ziahziah, ku ziahziah. Amau a cih nading thei lo, tua pana mek zel ci dan. A kap cianga lah kihopih thei ci dan khawnga om e maw. Inah ko bang video call khawnga ka kiho cianginah, kihoho kim lai khawng hong tun thei e. Hong tut cianga pen amah a cih nading thei lo ahih cianga deihtaka lupna tunga kisal gawpin, a khut khawng deihtaka sal gawp inah kipei gawp ci dan khata om inah, ei bang i muh cianginah kikhasiatpih mahmah inah, sawt zong i et zong nuam kisa lo hi inah. Tua teng tawh om toto inah, a hianga ei i ummawhna sanga lah hong hoih zel ci dan khata om e. Tua Monday ni cianginah ko nasem pai inah, nasem kuan inah, sun 11 le a lang pawlah, tua ka u i tanu Hau Cing te, ka u Thang, Do Cin Thang te inah, lai hong khak inah, na u Dim pen, ka ni Dim pen, nidang tawh kibang nawn lo hi. A mel khawng laih mang ta hi, zong kiho thei nawn lo. Inah oxygen khit na thuah hi ung ci. A tua cianga kei zong ka lungnuam lo ahih cianga, ho inah, zunbuk khawng a pai inah kiho inah, ei lah nasem lut khin ahih cianga, tua cianga, a den cianga, tun bel a nak dan khat zong phadawm zaw do ei, na lungnuam vo hong ci inah. Tuleh nuam vo hong ci inah. Ko pen sawm, an ne a khawl pen, tua cianga ka ho kik leh, tua a pen kiho thei lai, hong dawn theih nawn lo hanga a mit hong mu in, a kam in hong hopih lai ve. Ken hong hopihnate, a maisuah a, ko hiah, ka nupa ua ho inah hong thei mahmah lai e maw, hong bangci dia, a kam phun dan le hong et dan le, a mai-a hong hawi khat dan khong pen, hong hoho dan, hong gen, hong hopih pia i ve maw cih pen kithei lai e. Tua hi inah kei bang, bang a ci ni na hia U Dim, nidang tawh kibang kei si cia, nang hong ho zo nawn lo maw, nang ho thei nawn lo maw cih teng tawh kiho in, kei zong ka cihna dih thei lo. A company a pualam a paikhia inah kap gawp kha in, tua teng ka deih mah, themvei mah zong ho kha ka hih cia, tua teng mahmah zong ka lungkim e maw. In a sawt lo ko a nai la cing ta ahih cianga, in ka lut kik uh cianga a sawt lo minute 15 khit khawng cianga amau phone call leuleu inah, oh, hei, tua ma pen ka lungnuam thei nawn lo, nasepna pai zel, pai suk pai to zel inah, vaiba hong ging, i phone pen, i pa i puak pen, vaiba hong gin nangawn pen la en nuam, la en ngam lo cih khawng, nuam, la en ngam lo. I phone pai le pen hong li ngai cianga, a tua nangawn pen ka en tam maw, koi ci tam maw ci, ka lung la nuam lo, bang thu om ta hia cih dan khat a ka lungsim pen kipei kei, ka nasep zong ka lungsim a om nawn lo. Tua cianga thum vei bang khawl cianga, ka phone sang inah zunbuk hong pai in, aw, ka ni Dim inah hong nusia ta ei ci. Tua teng tawh, no tawh na kiho khit uh, na kiho ciangin ah amah zong lungkim mahmah inteh, a sawt lo in ah kiho thei nawn kei ei cih teng hong gen ciangin ah a bangci ka ute na tate ngak in kong ci lo maw cih teng tawh kei i hopih theih bang a hopih, i hopih i cih hang a la cih theih om nawn lo cih teng tawh ko zong bangbang hi le ci-in ah nai a cin dek hang a ko ka ciah ding uh pen nai 2 le lang hi in ah nai 1 le 40 khawng sa ta in makaite supervisor-te kiang gen in ah tua teng tawh ciah vengveng cih dan khat hi in ah ka thuzak dan tua teng tawh hi in ah, ka U Dim pen kei bang ngaihsunsun, kei bek khawng zong kapkap e, ka khitui luangluang ka ngaihsut ciang a kei e, ka khitui luang bang ama hong kepkep hi ding a, ama hong puakpuak hi ding a, ken bangmah hoih taka zong lungkim taka zong bangmah zong thuk thei lo, lungdamna zong thuk thei lo, lungdamna zong bangmah vaihawm zo lo bang cih dan bekbek khawng a ka lungsim ah hong suak kei, om kei in ah, kei bang pen a neu pen kei nuai a numei khat hi in ah ko gel bang pen ama ko tung ahih ciang a aman hong lim kep pen ding cih teng khawng tawh ka ngaihsut ciang a tua teng ban ah amah bang pen ko bang kitagah baih in ah kei bang kum 8 khawng maw leh ka pha tam maw, tua lai-a ka nu le ka pa'n hong nusia hi in ah kitagah baih lua cia ka nu mel nangawn zong pen cian taka a tel sitset lo, a man khawng a ka et ciang a hoih taka a thei pan ci ni maw, a tel pan hi in ah tua ka ni Dim a mel khawng kilaih kei hi lo maw, a mel zong pua nawn lopi ci a hong gen uh a ka et ciang a ka nu mel tawh kibang sa lua e. Aw, hih ka nu mel tawh kibang si, i nu mel tawh kibang si ci a ci in ah ka bang ci dia ka lungsim khat ah ka nu phawk cih ta phawk san pong mawk e. Tua teng ah a hi lopi teng a tuamtuam khawng ka lungsim ah hong pai kei in ah, tua teng ah zong theng zo lo maw cih teng tawh hi in ah ka U Dim pen a lamdang taktak hi in zong aman zong nautum i hih mah bang a ko bang ka kiten tung vua ci ni hiah Ciangnu tawh ka kiten tung vua ko pen 98 kum a kiteng ci leng dalkhai ah tua pan a amah pen tua a pasal tawh kiteng nai lo in ah Zampi ah om in meigong ah om laitak hi in ah ka nupa vua pai in ah Zampi ah pai in ah lo singphuk khawng va huh in ah va giak in ah amah bang pen en la kihuh gawp zo lo, bangmah la kipuak zo lo, aman ama nek tawm tawm tawh a nungta ahih ciang tua laitak bang pen a buhcim a vaimim bek khawng mah tua a nungta ahih ciang a ka ngaihsut ciang a tua lai khawng bang a pen ko nupa hi in ko nek dih ci in ah buhsih khawng huan a na a koi teng ah antang koi teng ah ngah na hia, koi teng ah mu na hia ci a meh a lim thei pen dih khawng bawlsak. Ama hih theih zahzah hong bawl cih khawng ka ngaihsut ciang nakpi takin ah phawk in ah ka itna khang semsem ka it mahmah hang bangmah la hih thei nawn lo cih. Hi in ah a hiang in ah tua lai khawng ka ngaihsut kik ciangin ah sawtpi tak mah kikhawl thei. In tun gamlapi ah om i hih teng tawh tun a kimu kha nawn lo ding hi a maw cih khawng tampi takah kingaih sunsun in ah, Ka U Dim bang pen aman zong phawk mahmah hi hiam, lamdang ka sak mah uh pen tua nung Nipi ni, Sani ni, Friday ni a kipan pen a tuampi khat a ka inn nung vua singkung thum a om hi in ah, a laizang ah vasa ham, a ham a tuam ngiat khat a ham, a vasa ham la ngeih lo napi in inn pai kha leng la khawl, inn sungah om lup sawm la leng a ham ngeih lo napi in ko lupna khong pan a ngeih mahmah cih dan khawng in ah, tua dan a hong om den e. In tua ciang a inn khawng ah zong a tuamtuam a hong kihil ci mai ni maw. In ah tua dan khawng ka ngaihsut ciang a, aw, a u in hong phawk mahmah, hong ngai mahmah hi maw cih khat tampi tak ah ka lungsim ah, cih khat tampi tak ah amah zong a thuaknate, a gimnate thuak kha hehpih huai sa lua mahmah ka hih ciang a, amah hampha zaw hi ei cih teng tawh kihehnem in ah, no teng i a kuamah tek i nong thungetsakna, siate i hong thungetsakna hi zong in ah, Topa Kha Siangtho in ah hong hehnem in ah, thuak zawh hatna zong hong pia in ah, in hih bang a zong hun hoih tak i zat theih man in ah nakpi tak in ah lungdam mahmah ing cih maw, kei in kong gen theih tua teng hi in cin, thungetna hong phawksak le uh cin, tuzan hanmual a tang ding hi in ah, tua hi in ah, amah om nawn kei leh a tanu San Kim mahmah zong a pa tawh bek ding hi in ah, a maban ding koici ding cih, a maban sa mahmah lai, maban saupi om lai ahih manin ah, amau mahmah zong a kihehnep zawh nading mahmah zong thungetna hong phawkpih un cih zong hong cial nuam ing maw. Hi in ah tun a pan ah a gen nuam hi a, Ciang Nuai zong maw, Pu Ci Ngai zong in ah amau gen nop bangbang amau hun a pia to hi ni in ah, kei kong gen theih tua teng hi in cin ah, a kuamah peuh tuni hong pai mimal khat ciat neu pen pan a lian pen dong in ah, nakpi tak in ah lungdam mahmah in, Jesu i Pasian in a zah tampi in hong thuk kik ngiat ta hen. Hi in ah, a gim a tawl, mai-ah a tu, thusate ahi zongin ah a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung. Hi in ah hun man ciangin ah a cihtak loh hangin ah a vot khawng, cip khawng zong kivaihawm dan khat hi tuak in ah tua la lo, sang lo in ah, ne lo in ah, hong ciahsan kon cih khat tua zong hehpihna tawh hong thum nuam ing maw. Cih tua teng ken hong gen hi ning in ah lungdam ei. Ka pu Khual in thu hong gengen leh i khitui bang luang gawp in ah, ka pi ciangin ah, U Cing, na gen nuamna nong ding dia, hong ding ve hong ci in ah, kei zong la ut pian in ahi hang la a gen dang di om tam maw ka cih leh, a gen dang di om kei hang ei, hong ding o hong ci. In ka pi ciang zol ciang a kei zong ka Nu Dim pen ka phawkna, ko kilim kholh mahmah in khua ka pu Khual cih taka ko kivengin ka nu ta vua bangmah nei om lo. Ko innkuan zong ka nupa vua dam ka hi uh hang vua bangmah nei khol lo in ah, lo kho singpua bekbek a kinungta hi in ah. Tua a nei pen a ka ngak uh pen tawi nuampi ahi ve. Hih a tanu a gol hianhian pen zong a neu lai-a tua tawi nuampi ka Nu Cing kiangah kha den in ah, buhsih khawng ka nek deuh uh ciang a, tua tawi nuam deuh uh ciang a, pi zel in ka nu ta vua, bangci nang na ni hiang na pai man na tuni ci. Tuni pai nai lo, zing ciang pai di cih dan khawng a kici in. Kan tawi nuampi kiang ka pai nak vua level buhsih ne. Ko in a vaimim cim kuang khat ka kham tak vua ne hi na pi ung in a, a hiang tawi nuampi kiangah ka paito uh ciang a buhsih hong thuk le pen buhsih kuang khat mah gai veve e cih dan khawng hi in. Kei pen Hong thei zong om ding, thei lo zong om ding. Hih ka Pu Khualte pa le kei nu pen pa unau hi maw. Ina hih ka Pu Khualpa bang zong kei bel pasal nei nai lo deuh a hiang nungak khin mahmah. Ka pu pen dam lo lua ina a khe khong bawk kengkang ina ka va veh cianga a ken zong a dam maw vehna a puak zo hi tuan lo ina ka pu sian hong pai khong cianga ka pu hi ka pu siamte in ta tung aih cianga amau zong a unau vua kikumin thu gen tangtang ina tua ka pu siam pen hi ka pu Khualpa pen a kivehna cikhum khanglui lai-a ci mai ni cikhum takpi cikhum tui takpi zong deihtaka kine zo lo hi ina ka pu siam in Cingno aw, cikhum tam peuhmah ve aw, bawl in aw, ci. Pu nang na dawn aw, kei i deih khol keng ka cih leh nang bawl di maw, ken hong bawl di, na bawl kei le ken hong bawl di ci ina ka bawl sawm vet kei le ka pu siam pen hi ka pu Khualpa pen hong nek ngai pen hi ka pu Khualpa pen ai luai di le a ngap lo ping tho kangkang in a khe bawk kengkang mah tawh hai hong la ina a cikhum tui a kivehnate pen ka pai nak le hong nesak tangtang e maw. In ka pute pen kei ka nu zong amah kei pute laka pen kei pianna pu pen ka pu Sian tawh ka pu Hau tawh ka pu Pau Za Lang tawh hi ina tu ciang hi tengah ka pu siamte hi ka pu Khual pate amau pa unau hi in unau khat banga om khawm gai hi ina ka nu zong numei khat vebek aih cianga ka pute teng hong it lo mahmah om lo, hong hawmthawh thei mahmah, hong it thei mahmah ina kei zong ka nu Dim pen a unau sung vuah ci mai ni ina amah zong hong kamsia in hong hehpih huai pen dinmuna hong om ai ve ka pu Khual cih taka. Ahi hanga bangmah nei zong kiom lo, a kihuh zo zong om lo. Tun ahi ci banga ka pu Khualte khawng hong om cianga dena a gen takina a piak nop a bah nop mahmah hun zong om di hi. I kipiak nop i kibah nop hanga bangmah kinei ngiat lo aih cianga a kipia zo lo hi khongin. Ahi hangina kei bang taktak pen hia ka nu vang mah tawh ka nu a itna mah uh tawh ka puten hong it ina hi ka pu Khual bang pen khua a zong ka kikholh khakpih loh pen hi maw. Ka pu Pau hi ka pu Khual u a u pen hi ina nunga hong nutsiat tung ina zong phawk mahmah in ahi hang hi ci dan zong kizang thei khin khol lo in ahi hang tu tung ina hi ko pen ka pute lam hileh ka pate lam hileh ung ko pen zong a tagah baih zong a gen thei nam hi ina ahi hang Topan hong nusia loin thupha hong pia ina hi ka pu Khualte ka pi Ciangte tungtawnin zong Topan thupha hong pia in tapa hi i mitmuh hong ding hilhhelh teng bang zong Pasian thupha mah hi maw. Ka pute ka pite dam lai le musak nuam mahmah kai ve. A mel uh zong hoih lel mah tawh a thau zong cing lel. Et nop huai mahmah hi. Ina hi tak panina ka nu hi tak panina te mun danga om hi zong Kawlpi ahi zong ina hong mu kha a za kha na om uh leh a kuamah peuh i omna tekah hong phawk mahmah ing. Ka nu Dim zong hi a tanu pen le a tapa dena ka pu Khual cih nuihna khat bawl leng hi a tapa khat pen san hong hi ina tua pen ka tapa Sawm Lian ka cih uh Le hih a pa vak in ah, tua pen a sawm lian in ah, hih ka Nu Dim tapa le a U Cing ciamnuih in, U Cing, sa nong in na U Cing a om nang ci hi ven, ci e. A U Cing pen a thangpai mahmah e. A thangpai mahmah in a ciamnuih la hi gige in ah, tu cih dan khawng a om in, ka Nu Dim in bel zong ong ngai maw, aman zong ong ngai, ken zong ngai in, ka ut bangbang uh zong a kigen ngam hi in, ka pi ciang in ah ong zotkhak bang nuam peuhmah leling kei, ka pute in ah bel zong tanu zo khol lo, ko zong pai baih zo tuan lo ahi hang a, ong zot ciang a nuam lel ka hih ciang a a ding hi in ah, a kician lua bangmah kong gen theih loh hangin, pawlpi mite zong tam ong sa ing, ko mel theih u le nau kuamah ong pha zo ka tam loh hangin ah, pawlpi mi teng mah kim din ong lamen ing, ka lungdam maw. Ka pute bangkua ah mi hizah in nong uap uh pen lungdam, lungdam mahmah ing. In Nuam Boih zong zanin ka pai uh leh, kei zong na Pu Khualte kiang hoh pai le ung cih ka lungsim ah pian a, ton thei leng, paikhawm thei leng hoih di ven ong ci pian e. Nuam Boih aw, nang zong na nu mah hi. Nang zong hih teng a leng na nei teh, ka pute in ong theisiam peuhmah di hi. A lamdang in ong tuat lo di hi, cih na ken na zek e maw, tua teng tawh na vaikhak mai ing. Ngin, amah zong hi sa hinteh in ah, a no teng maitang kong muh zong lungdam ing e, ka pute ong nusiasak khempeuh. Ka phawkna teng zong ka lunglen ka khuangaih, no teng kong muh uh ciangin ah, ka lunglen ka khuangaih uh zong nuamtuam hi, lungdam ung ci. A tomin ken tua teng ong gen ning in ka Pi Ciang kiangah, Pi Ciang nang gen masa ve leh ka cih leh, ken ong gen masa ning, nang gen masa in ong cih cianga kei zong ding masa hi in ah, aman tun gen dia kilawm masak teng a ban ong zom in ci e, ka Pi Ciang ahi zong, ka Pu Khual ahi zong lungdam ing e, ci ni e. Lungdam mahmah ung ei maw, tuni in ah, pawlpi mite, u le naute, no vang in ah, ko vangtang kisa mahmah in ah, hampha kisa mahmah ung cih tua masa in gen nuam masa ing. Pawlpi mite bek hi lo in ah, kim le paam pan u le nau mel theih kuamah peuh in ah ong pai in ah, nong hehnepna un, ka dahna ka khituite uh ong, ka dah kangsak in ong nuam ing. Tua ciangin ah hih a U Cing mahmah zong nuam ing e, ong pai theih. Kei gen theih loh thu tampi takte aman ong gen in ah, ka lungdam, ka khamuang tuam mahmah, ka lungkim mahmah hi. U Cingte innkuan tungah zong lungdam mahmah ing e. Khai zong pai valval in ah, ong mu ing e. Lungdam mahmah ing e, cih ong gen nuam ing. Tua ciangin ah, zani tak pek a kipan maw, u le nau, veng le paam a kuamah peuh ong pai in ah, ong leng nai in ah, a tu zan, zan sawtpi tak mah ong tutpih in, tua bek zong hi lo in zingsang tungah kipan ong hawh in ah, ong leng nan ko bek ong omsak lo in, nitak an khawng ong nekpih in ah, an nekpih in ah, hih bangin ah ong dahpih, ong it, ong ngai a kuamah peuh tungah lungdam mahmah hi ung cih, ong lungdam ko phapha nuam ing. In ah, ken bel U Dim pen, ka gen ding pen, unau, ka pasalte pen unau giat hi in ah, ka kiten lai bua pen unau giat a pha hi ve amau. In ka kiten khit uh cianga thum in ong nusia in ah, tun U Dim in nusia lailai ahih manin ah, ong it ong ngai ding sanggam tan ka hih manun ah, tua hamsia kisa mahmah, sum kisa mahmah ing, ngai mahmah, phawk mahmah ing ci a masa in gen nuam masa ing. In ah, kei pen naupang no khat a pasal nei ka hih mah bangin ah, kum 16 a pasal nei in ah kihai lai mahmah ding zong hai cih taka kihai ding bangmah zong kithei nai lo. Taka kihai ding bangmah zong in ah ai a unau un ah meltheih u le nau kuamah peuh amau picing thei mahmah in ah hong it bawl in ah hong ngaih bawl in ah kei kicin lohna kei siam lohnate pen amau hong kimuhmawh bawlin kitheihmawh bawlin tuni ciang dong nupa in om thei in sanggam in kinei thei ka hihna uh pen amau thusiamna le amau hong itna amau hoihna hang hi cih thei ka hih man ka lungdam mahmah hi. In U Dim pen gen leng pen amah tawh bel ka kikholhna uh tua zahpi a tam lo. In den a U Khual gen taka pen ka kiten tung vua kha khat sung khawng khua om in ah tua lo singphuk khua va pai in den a U Khual cih mah banga pen aman a sanggam pan zi nei ci sanggam teng pai cih pen hong it bawl dan le thupi sa mahmah in ah ka lungdamna mangngilh ngei lo hing cih zong gen nuam ing. In tua ciangin ah Kawlpi a om suk pah in ah ko tua kum mah a Kawlpi a om suk pah in ah U Dim pen Zampi a, U Dim le U Cing pen Zampi a teng hi in ah ko tua lo teng bel Kawlpi a om khawm gai in ah U Khupte, U Paute, Khawlduamte, U Vungte om khawm gai in ko bel kei 98 kum a om suk in tua Mali ka pai dong pen a kikhawl hi in ko in sanggam lai zom mah innkuan ka hih mah bangin ah kitel mahmah zaw in ah U Dim le U Cing Lian tawh bang pen ka gen luat ding a ka kikholhna uh zong tam lo maw, amau zong Kawl khawng ah hong paisuk khol lo in ahi hang sanggam i hih manin ah bel kiho i kizopna bel om in cih dan hi in ah tampi bel amau tawh ka kikholh nam loh manin ah ka gen di thei keng den U Cing gen teng ka lungdam mahmah maw. In tua ciangin ah U Dim pen ci leuleu le hang pen amah pen kamsia mahmah in ah i den a U Cing cih mah banga pasal zong a kician nei lo ci mai ni, meigong a om toto in ah haksatna, natna, satna ci leng zong haksatna tampi tak thuak to in, thuak toto in. Tua a natna bang pen ken hehpihhuai sa mahmah e, hehpihhuai sa mahmah in ah genthei mahmah in. Zato ci leng bel, zato bek zong hi lo, thungen siamte lunggulh teng khempeuh zong kizuan in ah thungen siamte zong thu ngetsak kawikawi in ah dam di bel lunggulh lua, dam nading zong in ah paisuk paito kawikawi in ah a hiang in ah hong dam zo lo ci ni, genthei sa mahmah in ah ka lungsim sungah hehpihhuai sa mahmah in ah tua tawpna lam bangah pen video khawng tawh ka kikhawl uh ciangah pen a kiho lailai khawng hong tut ciangah genthei sa lo mahmah in ken zong en ngam vet lo in ah innkuan thunget khawng ka neih uh ciang zan ka lup ciang zingsang ka thawh ciang thu ka ngetsak bang ciang Topa aw, U Dim pen genthei lo khin mahmah ta hi. A nuntakna zong genthei lo khin mahmah ta hi. Tua bek tham lo hi a natna mahmah zong gimsa lo mahmah ing. Hong damsak in, a dam zo lo ding ahih leh zong a nuntakna ol takin ah hong laksak in cin thu khawng ngen in ah tua dan khawng in ah Pasian kiang khawng ah thu khawng ka ngen a in haksa genthei sa mahmah ka hih manin ah ka lungsim sungah hih leitungah den a i gen mah bang pasal ci leng leitung nuntakna nek le dawn ci hi leh a nuam sin lo a kamsia mahmah pawl ahih hangin ah tuni in ah Pasian in ah ama ding kham khuapi bawlsak in ah vantungah amah leitungah tawldam ta in vantungah nute pate sanggam a paisa sanggam teng khempeuh tawh tu in ah omkhawm ding hi, lungkim mahmah nuamsa ding hi cih ka theih manin ka khamuang ahih manin ah kihehnem zo ing maw. Tua mah bangin ah sanggam u le nau kuamah peuhte zong kihehnem ni. I sanggamnu pen genthei mahmah in ah hih leitungah haksatna thuak mahmah in ah tu in ah amah a tawldam hi ci-in ah a kuamah peuh kilungkim bawl ni ci-in ah tua teng gen nuam ing. In tua ciangin ah den a U Khual cih takin ah San Kim maw, a tanu San Kim pen a pa tawh om in ah ken bang bel pasal hoih Pasian hong piaksak hen la pasal khawng nei pak leh lunggulh ka hih cianga maw, Pasian in koppih dih pasal hoih hong piak nadih zong thungetna den ciang nang phawksak unla, a nusia ka ni neute uh, ka ni vung mahmah, nunga bang khat vei ka kiho uh a pen, ni vung pen a ba a hah zia mawk paupau laitaka ni vung pen a bangal a sial mahmah dan ci ahi ve. Ni vung pen a nusia ngam vet lo dan ahi ve, a mawk paupau lai in zong maw. Tua hinah ni vung zong Pasian inah hong kepsak nading a nusia sanggam teng sangkong amte hitaleh, koima mun peuh ah sanggam teng Pasian inah hehnepna kicing piak nadih tua thungetna hong phawkpih un cih tua hong gen dinginah, leitungah gentheih haksatna a thuak inah hanginah Pasian ama dih vantung kham khuapi ah nuamtak lungdamtak inah om ding hi cih pen um ka hih maninah, tua teng gen dinginah tun hih van inn nuamah cih la pen dena ko khual cih taka ka naseppih la hu hi, ka lawm la hi. Kei a ding ka sanggam mah hi maw hiah. Dawnem kiangah lawm, ken kei bekin ka sak sanginah nang hih la hong sa o cinah amah zong kuamah i thei lo la siam mahmah hi ei amah maw. Deihtakinah la siamna teng sung kha dinginah Dawnem inah hih la tawh hehnepna la hong sa dinah amah sam hi nina kei. Tua teng ci ni, kei gen khin ciang ko khual ka gen nuam lai cin maw. Dawnem pai o le. Lungdam mahmah ing ei kuamah peuh. Na pumpi bek uh hi lo inah nong piak sum le pai, na sup na baina khempeuh Topan a zah tampi in thupha hong pia in hong thuksak ngiat ta hen. Ka lungdam ei le. Hello. Hello. Ni khat ni ciang hong bei ding a, i lei taksa zong mual lei a suak lel ding hi. A bei thei ngei lo, mang thei ngei lo i lau kha. I hondampa tuak dingin thangvan a i lengto hi. I van inn nuam a tuang i tun hun ciangin, tawntungin nuam i sa ding. A ka peina tawng i di Topa melmun, zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding. I tenna lei-ah i lutpih bangmah om lo a, i nusiat ding hi neisa i lamsa khempeuh. I lei thupina'n vantungah mun a nei lo. Khut a bawl lo kham khuapi Topa'n a bawlsa om hi. I van inn nuam a tuang i tun hun ciangin, tawntungin nuam un hon bawlsak zo. Khan ni ciangin eite a hong la ding hi. Lei-ah mun nei lo vakvaite le tasamte, i Honpa sang nuam sungah nuamin a leng den ding hi. Vaninn nuam ah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. A ka peina tawh hong it i Topa melmun zawn a la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. I vaninn nuam ah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. A ka peina tawh hong it i Topa melmun zawn a la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. Zawn a la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. Zaknop mahmah hi. Inah Topan mailamah a awte ung zatsak semsem ta hen. Lasiamte a surawte tawh na a kisem khawm kha inah angtang peuhmah ing ei. Inah ka lungdam sansan kei inah mipi hizah tuni a weekend lah hi het lo mate. Tuni pen mipi hizah hong pai dia zong ka kilam et ngam het lo hizah nong pai uh pen nakpi tanginah lungdam hong ko phapha ing maw. In tua ka lungsimah bang suak hiam cileh ka papi thugen khat hong suak inah hata ahi zong hata khat hong gen leng. A hiang na nui uh a suak hi lela in cin. Pa Muan Lian bel papi ci ven maw, amau lam pawl in bel papi cina, ko bel papi cin maw. Ka papi ko ka pa gen Thang Za Gen hina amah Israel a pai masa pawl lam khat hina amah Israel a pai lai-ah pen singno khawng hi pa khawng suan lam khawng a sin dan hi tuakin. Tua pen Kawlpi ah amau huang zat cih taka za e nek theih a kima om guiti ahi zonginah ziti khawng tua ciang lengthei khawng nahtang khawng a kima nei zihziah. Tua banah amah singno siam ahi mah banga singno suan siam ahi mah banga Israel ah a sin ahih cianga pakhuan zong nei e. Tua pakhuan bang pen na silua hoih lua in hih lingpakte khawng bang hoih thei mahmah e. Tua pen Nipi ni Sani ni khawng tung le biakinn a suan ding khawng kilei ziahziah e maw. Amah ui hang khat nei e maw. Ui tal a lian mahmah a hang khat tal san a ci khat nei na. Tua pen pak lei dite pai cia pai cianga na peh sawm a na peh sawm cianga Pa Gen, na ui un hong peh sawm ei ci. Aman a dang bangmah ci lo. Ha, hong ciamnuihna hin ci ei ci. A ui na peh sawm pen hong ciamnuihna hin ci ei ci ziau e maw. Tua ciang khat hong gen lai leng amah zang a lian mahmah nei ve tua Phongseih Cikung lam paina hih Khonawl Pewai a cihna suk Kawlte vive hina tua zanglo nei pen tua laitakah amah bek ei mi zanglo a lian mahmah khat nei inah buhlak kin lua mahmah ih cianga tua buhlak a kin mahmah laitaka si kiko dan ahi ve. Meltheihte a si khat om ahih cianga Pa Gen, tua nong nusia hi ven. Si hong ko hi ngei a cih leh an lak khit hi le hoih vet dih ven. A cih dan ah Tuni bang ei thu hileh Sani ni khawng hileh ki-ut e maw? Ahih kei leh a hun lemzaw holiday cih khawng hileh mate, ki-ut hi mah ta se leh ei ut dan a hong pai lo hi in ah, tua teng ken hong gen beh ning. Tua ciangin ah lungdam ka koh nop khat ah, tua hong suaksak kik lai maw, tua hih Mandalay a paina maw? Hih tua a lawmpa hi in ah Pa Thang maw? Hi in ah a laizang a pen a tanu hi in ah. Tua ciang den a leng tawh a tutna pen Mandalay ahi ve, tua lai bang pen, hih lai bang pen a kiho ziahziah thei, na vak mahmah a dam pah dih a bang phial ahi ve, a pai dekdek phial hi in ah. Tua teng ah pen ka U Thang, Do Cin Thang mah in hong vaihawmpih in ah, aman meltheihna nei in ah Mandalay ah, tua a innteknu pen Nu Lian hi in. Ka kiho ciang a thunuam, cihtak a thunuam. Bangmah zong la vet lo. A suk a to a na buaipih, zato khawng a na buaipih, a ciah ciang zong vanleng a len theih nading khawng a siavuante letmat kisam ahih ciang tawh khawng a sun a zan a na vaihawmpih in ah, hih teng mun panin ah Nu Lian tung mahmah zong nakpi takin ah lungdam ko ing maw? Hi in ah, tua ciangin ah ka U Thang, Do Cin Thang tung mahmah zong a kitangsam a om bangbang aman na vaihawm in ah, a suk a to ah, amah, U Liante, siavuante, mi tampi tak tawh na kithei ahih manin ah ama vang a zong tampi tak i vai hong dawn ahih manin ah ama tungah zong nakpi takin ah lungdam, hih mun pan ah lungdam a ko hi ing maw? Tua ciangin ah hong kepsak a kuamah peuh Kawlpi ah a nat sungah hong kepsak meltheih u le nau, a suk a to ah hong buaipih a kuamah ciat tungah zong nakpi takin ah lungdam ko ing maw hih mun pan. Tua ciang, tua hong suk deuh ciang a, Mandalay pan a ciah toh ciang a zong, ka U Dawl i tanu, amah zato, Kawlpi zato ah siamah a sem hi in ah. Midang ciat leng tampi tak bei ding e, oxygen thuah man cih khawng, zatui thawlpi khai man cih khawng, zatui sut man cih khawng, a tuamtuam a kitangsam bang aman na vaihawmpih in ah, tua ka U Dawl tanu ka cih pen, tua ka U Thang, Do Cin Thang i sanggamnu maw, tua i tanu hi in ah, amah siamah hi in ah, tua in ah na huh na panpih ahih manin ah amah zong, ama tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih hih mun panin ah lungdam ko phapha ing in ah, ei piak zawh bangmah om lo maw, a kuamah tek i a sup a vainate uh le a ngal a thate uh, a hunte uh hong pia a, a sum mimal khat ciat, a kuamah khempeuh a ka phawk khak, ka gen khak loh te nangawn ahi zongin ah, sanggam u le nau meltheih veng le paam ahi zongin ah, Kawlpi ah a kuamah a khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Topa'n a zah tampi in hong thuk kik ngiat ta hen cih ken tua teng hong gen beh hi ning ei. Lungdam mahmah ei. Chairman pa tungah hunte ap kik hi ni le. Inntek lamte thungenna hi zongin ah, lasaknate zak tak ciangin ah, Topa'n a ompih lamte, i mawh a ki-itnate hong thupi sa mahmah ing. Tuni tak in Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding Sia Khup amah a sam hi ni in ah, in aman ama sermon a man tak ciangin ah, inntek thungetna hun khakna tawh khempeuh pen aman kei hong ding nawn lo in ah, hong samto suak ding in ah, amah ap hi ni le, amah samto ni le. Tuni in ah Nu Thang Ngaih Dim, kum 55, leitungah a nungta ding Topa in phal in, i pawlpi mi ahi pa Kap Khual tawh laizom ahihna hangin ah, tuni in ah hiah i pawlpi biakinn sungah hunte zang thei in ah, pawlpi ahi zongin ah, hiah U Dim, Nu Dim, a it a ngai, a lemteng kikaikhawm thei in ah hun pha hong bawlsak Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Pawlpi thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh i dah hun tak ciangin ah, Pasian thu tawh kihehnem in ah, tha kipiakhawm in, hong nusiate itna i ngaihna hun kizangkhawm thei in ah, tua bek tham lo in ah, meltheih u le nau manpha mahmah hi. Bang hang hiam cih ciangin ah, hong nusiate nuntak dan zia, Mangten celebration of life ci-in ah, amau nuntak hun lai a manphat ziate khawng kitangko, kipulak, kigen in ah, leitungah i nuntakna a manphatna tua bang khawng hi in ah, tua ahih manin ah pawlpi thupi in ah, meltheih thupi in ah, khua le tui thupi a, U Dim hong nusiatna hangin ah dahna kahna lunglen khuangaih hun hi mah ta se leh, vangam ngaihna late sa in, Pasian thu tawh khat le khat tha la khawm in ah hun i bawl theihna pen ei Khristiante a huam in ah, i hamphat mahmah nai cih tawh thu masa gen nuam ing. Tua pawlpi hong kigen mah bangin ah, pawlpi in ah hun bawlpih in, tua khit tak ciangin ah hih banga nusia om tak ciangin zong, pawlpi panin ah dahpihna ci-in ah, thusate tungah ki-ap a, tua khit tak ciangin ah thusa inn kongah kikoih in ah, pawlpi pan khat hi-in, inntek lam pan khat hi-in ah, hih banga pawlpi in ah ei hih theih tawp tua ciang hi a, ahi zongin ah Pasian min tawh, Pasian thu tawh tha i kipiak tak ciangin, mihingte i hih theih loh, mihingte i hih sep zawh loh Pasian thu in hong hehnem ding hi cih pen, i upna le tuni a hun i bawlna a hang zong tua hi. Tua ahih manin ah, ken zong U Dim ka ci a, ken zong tawm ka thei man a, bang hang hiam cih leh khua ah, khua Zampi ah, pawlpi khat ah neutung in ah, kei a dingin neutung ci mai ni. Amah bel nungak mahmah tham khin ta in cin, gospel khawng, siate nung khawng kizui kha ban in ah, pawi sim hun ciang zong ahi zongin ah, kithei khat amau in ah zong kitung in, Pasian min phat nuam a sa mahmah pawlpi mi, hiah U Paute ahi zongin ah, amau khua om lai in ah pawlpi mi na na hi a, tua tak ciangin ah den ah amau unau sung pan U Pen, U Cing a cih bang zong, hiah, U Khen, U Thang Khan Khen, Thang Za Khen i a zi, amau zong UPC taktak mah hi in ah, innpi, upa zong kum tampi na sem ngei hi in ah, ci le sa vai ah unau sanggam khat bek hi lo in ah, pawlpi khat i hih manin zong kitheihna tampi tak om a, ahi zong tuni in ah meltheih vai, gen ding ci leng zong beh le phung vai zongin ah ka gen thei ding pawlkhat om in, lai tungtawn a i sim khak le ute i gen, i zak pawlkhat zong om in ah, ka gen thei ding zong pawlkhat om in, ahi zongin ah Pasian thu tawh tuni in ah a hun tomno khat zang khawm lai leng cih ka lungsim sung om ahih manin ah, ci le sa lam vai lim gen nawn lo mah in ah, Pasian thu tawh tha la khawm dingin ah kong kigin dan hi. Tua in ah Pasian thu tawh tha la khawm ding i hih manin ah Pasian thu i thupit bawlna in ah i vekin ah dingto dingin ah Jesu min tawh a kuamah ciat hong zawn ing. Lai Siangtho simna ding mun pen i theihtheihsa, i zakzaksa, i neu tung pana i lot ngah phial bang hi kha in cin, Mate a lian 11, a neu 28 pan 30 ciang. Tua khit tak ciangin ah, Korin masa a lian 10, a neu 6na tua teng hong sim nuam ing. Thulu khat ka guan nuam a, bang hiam cih leh Jesu i hong piak hakkol, ahih kei leh Jesu sungah tawlngakna cih tua Sabbath a kammal dang ei pau ahi lo in zang ni ci leng Sabbath cih zong Jesu tungah Jesu i sungah tawlngakna cih tua zong tua gen nuam ing. Mate Lai Siangtho a lian 11 a neu 28 panin ah 30 ciang. Na siamin van gik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi. Lungsim tawldamna pen Jesu in hong pia thei cih tua i lungsim sungah thaksuahsak ni. 29na ah, keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiat in nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Bang hang hiam cih leh note kong sot ding ka hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mah ahi hi. Korin masa a lian 10 a neu 6na sim lai ni. Ena khawng hi lam a. Amaute tungah piangte khempeuh eite adingin hilhkholhna ahi hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho Topa'n i tanciat ading thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna hun tomno zang nuam ing. Topa Pasian, tu-in nong panpihna ka kitangsam hi. Nangma thu tawh U Dim hong nusiatna hanga dahna, kahna, khitui luang hun bawl hun sungin nangman nangma thu tawh na tate hong hehnem inla, nangma sungah tawldamna a omna, nangma vanin a zanna ziate nangman hong kisin un na cih mah bangin tuni-in ah Topa, ka van gik khempeuh ahi zongin, ka dahna khitui khempeuh, ka lungkhamna, ka mangbatna khempeuh nangma kiangah hong suan dingin thu gen ding ka hih manin, a lamdang tak nangma Kha Siangtho na hong sem in ci-in, Jesu Khazih nangma khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. Jesu pen nu sung pana suak mihing mah hi. Mihingte i nisim zingsung, zingsang tung pana, nisuak tung pana, nitum donga i thuak haksatna khempeuh ahi zongin, i lungkham dan ahi zongin, i hehbaih dan ahi zongin, i nuakhat dan ahi zongin, mihingte lungsim khelzia ahi zongin, tua tak ciangin mihingte dah theih dan nam khempeuh a vekin ah, amah mah in sinin, amah mah in thuak kha in, amah mah leitungah om ahih manin ah, tel cih takin ah tel hi. Tua hun laitakin ah Israel gamah thu um, Pasian thu zuih cih takah a zui, piakkhiatna bang hi leh zong leng masel na leng a, anpal sawma khat piakkhiatna te banah mangmu ci-in ah siah piakna a kipan, tuate tawh a kibehlap khawm lai, biakinn lam hun sung ahih manin ah, biakinn a dingah a tuama piakkhiatna cihte a kipan thu um mite pen biakna mi mahmah uh hi. In tua biakna mi mahmah, biakna zuih cih taka a kizui i khang sungah amah hong suak kha, tua Jesu hong suak hi. Hih hun laitakin ah Jesu in ah taksa vai-ah beh le phung vai zong nei in ah, beh le Gospel John a lian 2 bang i sim tak ciangin ah, beh le phungte vai-ah mopawi sim hi, kici ngiat hi. Pasian na sem ahih kei leh na lamdang bawl dinga a pai hi lo. Beh le phung vai-ah beh le phungte un ah mopawi neih cianga uap ding ngiat a Jesu a pai hi. Lumuzi zong Jesu hoih mahmah hi. Hih hun laitakin ah Israel mite i nuntak zia, biakna lamah hat mahmah, taksa vai-ah zong, a kei leh gamkim a kaina nainganzi vai-ah zong buai mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh amau le amau suahtakna nei lo ahih manin ah, Rome gamke nuai-ah om in ah, Rome gamke cih tak ciangah a Rome ten direct a uk hi lo in ah, Syria te i khut nuai tuamah hi suk lai in ah, tua pana Herod the Great a kici Judea gam a tuamah meng suksuk lai ahih manin ah, a kumpi taktakte hong uk pen baih mahmah, nuam tuamin i thuak le zong a thuak dan baih in ah, i gam khawngah ei hun lai 97 kim, 2000 kim a Kumpite haksa mahmah i cih a dangte zong hi khol loin, tua a niwinte khawng le a tansuite khawng hi loin ah, i hausa teng le a hausate nuai-a taiban sawl teng a mi maw i thuak taktak pen. Suan Za Khup pai, kuli pua di ci a, i na pai pah kei leh hong kaplum di cih hi lian in ah, a galkapte sa hong sawl tek hi kita zaw maw. Tua hun lian a thuak uh hi. Nainganzi vai zong haksa mahmah uh ei ve Israelte, Jesu hun lai. I gen nop bang, Jesu sungah tawlnga ding. Nainganzi vai zong Jesu hun laitakin ah, leitungah vah laitakin ah, gam mi Israel mi khempeuh mah gam ki-ukna nuai-ah a thuak uh, a mangmuh, a tax piak uh, a khawn piak uh haksa mahmah hi. Biakna vai-ah zong suahtakna taktak om lo ahih manin ah, mi khat bangin ah min khat, min nih, min thum a neihna a hang a dang hi lo ahi ve. Amau pau bek tawh nuntakna piang lo tua hang ahi ve. Bang hang hi khawngah i min tuamtuam en nei. Khatkhatte bang William kici, Zomite mah e, a min tuamtuam Mary ci mah, min tuamtuam. Bang hang e min tuamtuam nei, ei mi min bek tawh kiminthang zo lo ahih ciangin a min dang kideih cihna ahi ve. Peter bangin min thum tak nei hi e, Peter, Simon, Kephas ci liangin mah tawh. Amau pau bek tawh, amau i pianpih mother tongue bek tawh nuntakna piang lo ahih manin pau tuamtuam kisam tua hang. Ei zong i naupangte bang min tuamtuam nei mate, a tuate gen leng a nei khat teng kisuang vak uh cin tua i topic lai lo i ciang, tua ciang ci ni. Ka gen nopna bang ci, biakna vai zongin, nainganzi vai zongin ah, gim mahmah, tawl mahmah in ah, zingsang nisuah a kipan nitak lup ciang dong, ahih kei leh zan thapai nangawn in ah Israel mite pen tawlnga man nei ngei lo uh hi. Aw Israel mi, tua Jesu khang hun lai bek kei, thukpi takin ah Piancil tungsuk vat ni in, sawt bel sawtsak kei ni in ah. Adam Pasian in bawl hi, Evi tawh. Kum 930 bang nungta hi. Tawlnga man kei leh kilawm, nau bawlbawl uh in, zi nei in, zi bangzah nei hiam bel thei khang in, ta bel tampi tak nei ci maw. Kaina nei, Abel nei. Kaina in Abel a thah tak ciangin ah, Pasian in ah a hehnepna dingin ah Set piangsak in, tanu tapa tampi tak a nei lai hi ci-in ah, khang 10 dongin ah ta neih cih Head over to the Pro Manager software. Taka ta nei uh in, suan le khak tam cih taka tam in, leitungah khang 10 hun sung mi, leitungah mi dim ta hi ci ahi ve. Ei, i beh le phung thu a sut bel mahmah teng sut a ciang khang 20 kim hi, a tamzaw 16 kim hi. Kua beh, kua beh, 25, 30 a cih a om a leh ki-um pha lo pian hi, a kithuap pian hi, a kingaihsun hi. Ahih kei leh nauzawte khawng in ah inn luah suksuk cih khawng le a tuamtuam hi in, 30 tungsiah khang sim zo kuamah om lo hi. Khang 30 i cih khang, Zomite khang simna pen, khang khat pen kum 30 ahi. Tam het lo e. Tua ciang khang 30 i phial a zong, i khang 30 ah i kum pen tuatsuk lehang, kum 500, kum 600 pha het lo ahi ve, kum 200 kim, kum 100 le cih kim hi. Kei bang khang tangthu, Zomite khang tangthu nakbul kan mahmah maning, bang hang hiam cih leh, PhD ah ka thesis dingin ah Pasian cih kammal thulu tawh tawmvei sung hanciam ka hih tak ciang a, ei, Guite khang simna, Suante khang simna, Vangaw khang simna, Naulak khang simna, Hatzaw khang simna, Sailo khang simna, Mizote khang simna na dongin ah na kan ing. Sian cih min a nei ding pen 1900 kim pan kipanpan hi. Kei khang simna ciangah Sian cih min limlim, Cin Sian Thang i cih pen, Pa Khualte i tua a pa a pute tawh amau a kinai mahmah, Sia Tuan pute tawh kinai mahmah hi na. Sia Pa Thang, Cin Sian Thang sinipa i a suah kum pen 1929 kim hi ding hi. Ka pa bang 1933 kum a suak in ka pate sang upa zaw ahih ciang a, a yang a sih ciang bel 1947 khawng a suaksak in ah, Japan gal lai in bel Pa Thang, Cin Sian Thangte amau tangval ta hi in, Matpongte bel tuam ci ni. Ka gen nop bang, ei Zomite khang simna khang 30 ah i beh Sazian teng kaikhawm leng mi kitam het lo hi. Teng khat kinak phat beh khat lian teng khat a pha tawm mahmah ding a om kei phial inteh Zomi khempeuh ah. Aia, Adam khang panin ah Noah khang ciang khang 10 bekbek leitungah mi dim hi. Bang hang? Innkuan ta nei ziahziah ahih ciangin hih khang 10 sungah kuamah a tawlnga om lo hi. Ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih, nipi simdan Pasian in kuamah hilh nai lo hi. Zomite tawm khat gen to pak ning ei. Nungin Sia Vung in zong a teci pan na tawm hel. Sia Vung i cih pen kei sang tawm khat kum 2 kum 3 khawng upa zaw hi in ah, khanglui thu hi zenzen lo mate, lo ka giak uh in ah, nipi ni cih ka thei kei un, nai lah ka nei kei un, tuni pen nipi ni maw, bang ni maw ka cih ka thei kei uh ci ahi ve. Lo kigiak leng nitum nisuah nai kithei lo hi. Calendar kithei lo hi, khanglui lai in ah calendar zong kinei lo, nai zong kinei lo hi. Nipi ni kithei lo, ni khat ni bang ni kithei lo. Israel mite in ah kum 400 val Egypt ah sal a tantak uh ciangin ah khatvei mahmah zong Sabbath tang ngei lo hi. Tawlnga ngei lo in, tawlngak hun limlim khatvei zong nei ngei lo ahih manin ah Egypt kumpite in ah, dynasty-te in ah ni khat zong tawlnga lo in ah sal in ah na semsak hi. Gim mahmah, tawl mahmah uh hi. Tuate mah Pasian in ah, gam hong pian, Israel gam hong pian, Pasian thu a man loh tak ciang kum 70 sung Babylon gamah saltangsak leuleu in ah, tawlngak hun nei lo leuleu in ah kum 70 sung saltang in ah Sabbath khatvei zong tang man lo hi. Daniel te pawl bel Pasian zahtak ahih manin ah ni khat in ah thumvei Jerusalem ngai in ah thu ngen cih hi bek in ah, Ezekiel te khawng in ah mangmuhna hong gelh in, kamsang hong hi in, kamsang hun khat hong piangkhia in, a kum 70 sung gamdangah Sabbath tang thei lo uh hi. Sabbath a khiatna bang tawlnga cihna hi. Ka gen nop bang, Jesu in ah, no Israel mite aw, gim lua mahmah, na hakkol uh gik lua mahmah ahih manin kei tungah hong tawlnga un. Sabbath a ni a gen hi zong hi lo, a hun zong a gen lo. Jesu sungah a tawlnga dingin ah van gik pua mi khempeuh Jesu in sam hi. Topa minthanna tang ta hen. Na van gik tam inteh, ka van gik tam inteh. Kei bang tu zingsang, zani siate inn vak thunget in zani inn 25 kim hi in, tuni zong tua zah kim hi in ah. Zani nai 5 kim pawl panin ah luvaih khat hong suak in ah ka bangmah na vet lo. An kam zong lim. Ka luvaih cih taka vai. Ei dan luvaih, tua dan luvaih ka khatvei thuak nai. Ka lup ciang bang ka taklam pan i cia kihei leng ka lu kipei kei, bang thuak kipeuhmah ding kem ci. Ahi zongin ah ka natna bangmah om lo, tua bang pia lungkham huai dai sam lo ahih ciang ci tuni thunget siate zui veve in ah, inn li ka pai khit tak ciangin ah, Sia Thangte inn ah ka tun tak ciang luak cih taka a kician mahmah lua ci mai ning in ah, hih pulpit pan hong gen mai ning, maisak un la. Ka sung nim lua mahmah, lukheh kei. Nu Cin bangin hih Sia Khup in mawtaw kham ahih leh maw, amah mawtaw hawlsak un ci-in hong khual peuhmah in, mawtaw kham hi keng ci ka hi ve. Emergency pai ding ka hiam, khawl ding ka hiam cih pen khat nih thum bang khensat leng hoih diam cih bekbek ka lungsim hi. Ahi zongin ah tua banga ka sunga teng ka luakkhiat theih tak ciangin ah, a kilamdang khat hong om in ah tu ciang dong Topan damna hong pian ka lungdam. Dam mahmah, hat mahmah i kisak laitakin ah i sung khat vei pai ahih kei leh bang hiam aw khat hi leh i hatna khempeuh a vek a bei siang hi. I lungdam mahmah laitakin ah den a pakhual in ci ahi ve, nidanga zong kiho zel mah ahi ve. Ahi hanga hih U Dim ka pianpih ka laisiam in ah hong nusia ding ci a ngaihsut tak cianga a khitui khempeuh a sawl zong hi lo, luang hi mawk ahi ve. I van gik, i puak haksatna om tek ding hi. I mimal ah, innkuan ah, i pawlpi ah, u sung nau sung vai ah. Ahi zong bang hangin ah hih leitung tu ciang hong etlawm lai hiam cih leh, Pasian ama Kha Siangtho leitung pan lakhia nai lo ahih manin ah ki-itna om in, nite khawng it theihna omin, i sanggamte it theihna omin, i pasal i zite khawng it theihna omin ah, i pawlpi mite i it le ngaihte hong nusiat tak ciang kihehnepna, ki-itna a kivaihawm theih laina bang hang hiam cih leh Pasian ama Kha Siangtho a lak khiat nai lohna hang ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Hih leitungah itna a om nawn lo hun om ding ci hi, ka um hi, bang hang Jesu in gen hi ven. Tua man hih leitung i nuntak laitakin ah Jesu sungah, Jesu kiangah, Jesu tungah tawlngak theih dan naupangte ding zong omin, khangnote ding zong omin, nungak tangvalte ding zong omin, nupi papite ding zong, i dah hun ciangah Jesu sungah tawlngak theih dan, i lungdam tak ciangah Jesu sungah lungdam theih dan, Jesu sungah a bucingin a omna pen leitungah i nuntak laitakin tua lungnop theihna, Jesu hakkol zam theihna, puak theihna a om lai manin i leitung nuntakna manpha hi. Topa minthanna tang ta hen. Biakna mite biakna tawlngakna om lo hi. Biakna vai a tawlngakna om lo hi. Biakna vai cih pen gik mahmah hi. Tua ahih manin ah Manglai ah, Mangpau ah Khristian ei piangthakte pen we are not religion kici ahi ve. Ei pen biakna sahkhua, Mizoten sahkhua ci-in ah, sahkhua ngeina tawh kimakaih biakna nam kihi lo hi kici hi. Bang hang hiam cih leh biakna namte in ah biakpiakna dingin ah gan sisan tawi in ah nipi tangin zektan tam mahmah in ah biakna vai ah zektan tam mahmah hi. Tua manin ah Khristian taktak i cih pen biakna hi lo zaw in upna hi kici hi. Jesu upna tawh nuntakna hi kici zaw hi. Lamdang sa mai thei nute pawlkhat in. Man mahmah hi. Zektanna khat peuhpeuh tawh tawlngakna, biakna sungah a tawlnga thei kuamah om lo in ah, kei bang ka neu lai in ah ka pa nungzuih ngun ing, ka nu mahmah zong sihkuan ah ka pa mahmah in dawi thoih hi. Zek kitang hi. Ni thum sungin ah pau thei lo ding, mikhualte zin hong tung thei lo ding ci-in ah ko bang naupang ki-om mawh laitak hi in ah, kam kitam kipau khial ding, zek kitang khial kha leh ci-in ah naupang kum 5 ka phak laitakin ah, lo hong kikhawhpih in ah, buhtuhna hong kipaipih hi. Buhtuh laitak ka pa, ka nu hong si ahih manin ah hong kiciahpih, hong ciah laitakin ah ko unau ah ko pi pen ka u langin ah a liangko tung hong pua hi. Tuimang lui ka muh tak ciangah ka u liangko tung pan ka tuan mangngilh thei lo pong kai ve. Bang hangah ei naupang khawng bang dia lo hong kuanpih cih ka ngaihsutsut tak ciangah zektan ding, dawi thoih laitak kam i khelh ding. Paten deih lo in ah tua dawi kithoih pen nu a dam ding ki-ut lo mahmah ahih manin ah pau tan hun sung om a, zin a kilutsak, mikhual a kilutsak loh hun sung om hi. Ka gennopna bang hiam cih leh, biakna sahkhua vai tan tam mahmah ahih manin ah Jesu in ah tu laitaka na nuntak zia uh pen lungkham huai lua, van gik lua mahmah ahih manin tua teng khempeuh sangin a zangzaw ken kong pia thei hi. Kei sungah hong tawlnga un ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. Jesu sungah tawlngakna bang hiam? A dang khempeuh mah zehphitna hi het lo ahi ve. Jesu sungah tawlngakna i cih tak ciangin ah i lungsim khempeuh tawh ama kiangah kinungta thei a, i lungsim, i ngaihsutna, i hatna khempeuh ama kiangah i piak theih tak ciangin na khempeuh a zang mahmah kipua thei hi. Guih theih kham theih salah a tangte bang tua Jesu sungah i nuntak tak ciangin haksa sa het lo in ah guih theih kham theih kingawl thei hi. Mi gilo mahmah khat, mi that nuam phial a kei leh, lungsim sia mahmah hi, leitung vai-a nuntak ding bangmah lamet zong a nei nawn lo, ka mai-a ka tuah bangbang vik mai ni ci-a nuntak ding khat zong lametna a nei nawn lo mi khat damiah i cih khawngte bang Jesu tawh hong kimuh tak ciangin tua Jesu mi le sate a that nuam, a that ngam zah donga migilo mahmah khat pen Jesu hanga sih ngamna, Jesu hanga nuntak theihna, a nuntakna kilumlet theihna, Haksa pipi a Jesu nungzuihna hi loin, lungdam tak tawh Jesu nungzuih theihna tawh, Jesu sungah tawlngak theihna tawh a nuntakna khempeuh kilumlet thei hi. Jesu sungah tawlngakna om takpi hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Tua Jesu sungah i tawlngak khit tak ciangin ah, hih leitungah bangci hiam cih a kammal dang khat in zang lehang, note pen leitung mite lak panin ah kong samkhia hi. Tua khit tak ciangin ah tua leitung mite lakah kong sawl kik hi ci ahih manin ah, hong sapkhiat mite pen saptuam saklam, Manipur saklam i cih pen Manipur lamte hi in ah, amau pau ah hoih mahmah in pawlpi cih ziau a, amau saptuamte cin kammal hoih mahmah khat in ngaihsun ing. Tua mi khempeuh lak pana sapkhiat saptuamte hi a, hong sapkhiat khit tak ciangin ah, tua hong kisapkhiatna leitungah sawl kikte hi. Apostles cih a khiatna pen sent out ones, sawlkhiatte cihna hi. Leitung mite khuazing lak pan hong kilakkhiat tak ciangin, ama mi i khit tak ciang tua leitung mite lakah sawlkhiat kik i hi a, Sabbath hun tawlngak hun om nawn lo leuleu in ah, sun tawh zan tawh ama nasep hun hong hi leuleu kik hi. Leitungah sun ni a tan lai teng kei hong sawlpa na i sem ding hi, kuamah peuh in ah na a sep theih nawn loh zan hong tung ding hi a cih mah bangin ah, tawl kinga man nawn lo in ah, nisim in ah Pasian thu gupkhiatna thu, biakinn sung pan zong kitangko in ah, media podcast pan kitangko in ah, leitungah 24 hours in ah Pasian thu kitangko hi. Bang hang, tu laitak pen tawlngak hun hi lo a, Jesu a dingah nasep hun hi kik leuleu hi. Topa minthanna tang ta hen. Aw, siapa na thugenna khat vei le tawlnga ci, khat vei le na sem ci, ei i dai kah laitak bang ci, koici lak ding cih huai hi. Ute naute aw, Jesu tawh nuntak khop pen mihing lakah i man neihna penpen hi. Pa Khual Kap Khual gen pak ning ei. La siam hi. Music tum siam hi. Ama tum siam pen nungakte ngaih theih nam siam khat nei se e, ama hun lai-a. Tua laitaka music tum siam a kicite kuate hiam cih leh, Lee Phiu te pawl i la a tum theite pen music tum siamte kici e. Tua tak ciang Zaw Wun Htut te pawl i khan lai, Zenggu te pawl i khan lai, tua dan lian a music tum thei a vek zong hi tawn lo ve, tua a solo tawm khat ahi thei pen. Nungakte gen lo pasal khempeuh zong bok lianga bawlung pen na gei a kingai hi ve aw. Leitung lamah zong phak a nungta ahih manin ah, guih thei kham thei tampi tak zang kha ding hi. Zu bang kham thei lo pawl in mah kham le a kham hun ciang a lam uk sese, lam nung siam hi ei. Tua hun lai-in amah dong lehang lungnopna kim a neina nei lo hi. Hih Jesu sungah a nuntak khit tak ciangin Topa in a khang gui laih in ah, Pasian sungah lungdamna tawh nisim in ah, kidim in ah, a innsung kal khat khit, kal khat hawh ding, a kal nihna hawh vo, kilamdang den mawk ahi ve. Papite khawng in ah innsung khawng van tuamtuam khawng a koih a, nupite khawng in ah innsung khawng a siansak sitset leh bel, hih innsungah nuntak lawpna khat om hi ci kimu thei hi. A innsungah puan khawng kikhep nawn lo, inn khawng kiphiat nawn lo, dai khawng kimet nawn lo ahih leh bel, amau thungetna a lak zawh kei phial zong pawlpi mite antang a sagih vei inn kimkot a kul phial hi ta tua inn pen maw. Nupite khawng zingsang tho lim a, a sam khawng hiat dikdek a hong thawh lian le bel e. Hihte innkuan sungah nuntakna kibehlap thei lai va kei ci om hi. Kizep kipuah nuntakna cih pen ei hanciamna a om lo in ah i lungnopna tungah kingai ka ci a gen nuam kai ve. Tua lungnopna bucing pen Jesu sungah om hi. Topa minthanna tang ta hen. Ka tawpna ding ci leng zong zak nop zaw mai thei maw. Misite pen han ah ihmu suak lo hi. Koi mun san? Mel kilamdanna mual ah Jesu in Peter, James, Johan te paipih hi. A paipih tak ciang thangah thu in ah Peter, James, Johan te mit kha mit a kihon tak ciangin ah thangah thu in ah Elijah hong om mawk hi. Thangah thu in ah Mosi hong om mawk hi. Tua Mosi te, Elijah te a sihna vuah han sungah a pumpi tawh na ihmu hi leh tua bangah sapkhiat thei lo ding hi. Ahi zongin misite, vantung gam a tung dingte pen tua vantung gam nopsakna a pi hang a ngah ahi zongin Paradis ah om ahih manin ah han sungah na ihmu den lo in ah nopsakna tawh na om uh hi. Topa minthanna tang ta hen. Ahi zongin misi khempeuh vantung gam tung lo a, hell khuk sung zong a tung om ahih manin ah hell khuk sung a tung dingte tung pai, kua tung pah, miaupa Lazarus tawh a genkhop gentehna ahi lo. Jesu in gentehna tampi tak gen ahi ve, 36 bang, vei bang gentehna gen ahi ve. Tua sungah gentehna a gen khempeuh lakah mi min a pa khat zong om lo hi. Lazarus le mihaupa leuleu pen a min pa lian Lazarus a sanggamte zong kithei hi. Si tuak uh hi. Misite i sih tak ciangin ah i kha pen han sungah ihmu suak cih bang om lo hi. Vantung gam a tungte vantung gam tung in, hell khuk sung a tung dingte hell khuk sung tung a. Ahi zong ute naute aw, Jesu in ah ama kiangah tawlngak dingin ah hong sam in ah leitungah i nuntak laitakin ah hih leitung lungkhamna, haksatna, dahna, kahna, lunglen khuangaihna khempeuh thuak mah hang. Haksa mah hi. Ang Jesu amah tawh kizom khawm leng ama kiangah leitung i nuntak lai kitawlnga thei hi. Jesu i sungah tawlngakna pen tu laitak i sih man zong kitawlnga thei a, tua pen nipi kal Sabbath hi lo in ah Jesu tawh nisim a nuntakna tawh kitawlnga thei a, lungsim nopna kong pia ding hi. I Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, nasem in van gik pua in a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta, note tungah lungsim tawldamna. Nipi kal Sabbath ni-a tua ni sagih ni beka tawlnga ding hi mawk lehang, ni guk sung i lungsim gim lo ding hi. Ang Topa'n nipi kal Sabbath ni a tuap ding beka tawlnga ding Topa'n hong deih lo in ah, nisim naisim 24 hours in ah ama kiangah tawlngakna pen ama sungah lungnopna a cih a gennopna hi. Jesu sungah tawlnga ding Topa'n nang le kei thupha hong pia ta hen. Tawlngak ding a hun zong om hi. Bang hang? Tawntung, tawntung amah tawh i om tak ciangin ni le kha cihte kisam nawn lo in ah, hih tengah nu le pa, sanggam ni le gang cihte ahi zongin i zi i pasalte kisam nawn lo in, amah pen i pasal hong hi ta in, amah pen i khuavak hi ta in ah, amah pen tawntung i Sabbath pa hong hi ta, Sabbath ta hong hi ta ahih manin ama sungah bek hi nawn lo in, ama kiangah i tawlngak tak ciangin ah tawntung, tawntung ama kiangah a tawlnga dingin a mi siangthote a sawt lo a hong sam ding, amah a ready in hong pai ding hi. Topa minthanna tang ta hen aw. Ama sungah tawlnga ding Topa'n hong deih a, ama kiangah tawntung, tawntung, ayon in tawntung, tawntung in ah a tawlnga dingin Topa'n nang le kei hong deih hi. Ahi zongin hih leitungah ahih leh, dena ka cih mah bangin ah khuamial sung pan sapkhiat i hi a, khuavak ah hong tunpih khit tak ciangin khuamial sungah hong sawl kik hi. Ama na siam ding hong sawl kik a, ama minthangsak ding hong sawl kik a, ama hangin ah lungkham hun ciangin lungnopna i neih theihna ding, i dah tak ciang heh hong nem ding, i lungdam tak ciang hong kipakpih dingin ah Jesu sungah a bucing om ahih manin, hih Jesu sungah, Jesu kiangah, Jesu tungah tawlngakna a bucingin om hi. Topa'n a thakin thupha hong piaksak kik ta hen. Ama kiang pen ngaklah huai mahmah in ah, ahi zongin tua munsan i ngaklah mahmah hangin, hih leitung nusia a ei le ei kisihbawl kei, suicide, kitualthah a va pai ding Topa'n hong deih lo hi. Tua tak ciang tua vankhua le tui a nop mahmah hi napi in ah va suai kei dingin ah tua nopsakna bek lunggulh ding Topa'n hong deih lo hi. Bang hang hiam cih leh, hih leitungah hamsa mah taleh, hih leitungah kikhualin ama mi ding, mi siangtho dingte zongin, ama mi siangthote lak dah le kap, lunglen khuangaih a thuak om tak ciang a hehnem dingin ah hih leitungah a mite hong nungtasak nuam lai ahih manin ah, tua vankhua le tui ngaklah kei a, va kithah kei, va gui awk kei cih dingin ah Topa'n a mi siangthote deih lo ahih manin, hih leitungah bangzah tak haksa phial mah ta se leh kikhual taka nuntak ding lawp dingin ah Topa'n a mi siangthote hih leitung mahmah tua lungsim a nei dingin hong deih hi. Tua ahih manin ah tualthatte vantung gam tung lo ding hi a kicihna, gui awkte vantung gam tung lo ding a kicihna tua hang hi. I vekin ah ngaklah hi hang, i lungsim i pumpi khempeuh om mah hi. Ang i tun hun ding pen, ahih kei leh rapture a honpi a lak to leh rapture hi in cin. Tua ahih kei leh i nuntak zah ding Job in ah a ni a nai a hun kiciangtan ahih manin ah, tua pen kuamah in ah pelh thei lo in ah, kuamah in khangkhan thei lo in, zong tomsak thei lo in, sausak thei lo ci ahih manin ah, i nuntakna i husan tan ding Topa in thei a, ama i hong vaihawm dan bangbang, ama zing vaihawmna ah a lungkim ciat le a kihehnem zo ciat in Topa in mimal khat ciat a thakin thupha hong pia ta hen. Praise and worship te hong kahto unla, ngaklah veng i cih tua Pasian min phatna vangam ngaihna la i sa ding a i vekpi in dingto ni. A khit tak ciangin ah inntekte hih bang hun ciang a mai-ah sam nawn kei in, ama omna a om ding a, inntekte ahi zongin, Nu Dim i hong nutsiatna hang dah le kap lungleng khuangai khempeuhte a dingin ah siampi thungetsakna Senior Pastor Sia Suan in ah hong neihsak ding hi. En ven ka tena gam nuam, lei mite na tel zo lo. Mizaw mipoite le leitagate nopsakna gam. Kei hong simmawh kha ken maw, inn le lo ka nei lo hang. Lei inn sangah pha zaw, vana inn nuam ka nei hi. Ngaklah ven, tua khuapi ka tun hun ding, To Jesu a khut pawn ka len ni ciang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw ci-in lungdamna la ka sa ding. En ven tu no ang lai-a, en ven tu no ang lai-a, melsia mi poi tampite, vanmi bang na el lo, Topa bawlsa khin zo ta. Lei-a i tawlsiatnate kham lukhu i khup ta uh. A lutute siasia suang manpha tawh kizem hi. Ngaklah ven, tua khuapi ka tun hun ciang, To Jesu a khut pawn ka len ni ciang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw ci-in lungdamna la ka sa ding. Sihna'n hanmual hong liamsan, sihna'n hanmual hong liamsan, a paisa inn le ngaite, hih lei gentheihna gam nusia in hong pai hun ci-in. Kei ngai-in kap kei un la, kei omna ah hong pai un. I tun ding hong ngak la, van khuapi pan khut hong van. Ngaklah ven, tua khuapi ka tun hun ci-in, To Jesu a khut pawn ka len ni ciang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw ci-in lungdamna la ka sa ding. I vekin ah i vei siamtawp in ah thungetsak ding hang a, a tanu San Kim a dingin zong Topa'n hoih penin, Topa'n nusiatsak het lo ding ahih manin ah Topa'n hoih penin a gelsak ding, a pasal a ding zong nakpi takin a thungen ni. A tawpna ken tawpkhakna le nek le dawn a ding. Vanglian, vanglian, vanglian Pasian. Adam Pasian, Noah Pasian, Abraham Pasian, kote ven Pasian, biak Pasian nangmah. Van le lei bawl Topa aw, na min siangtho phatin om tawntung ta hen la. Na geelnate, na vaihawmnate mihing lam panin ah telzawh loh ni om in, haksa ka sak ni om mah leh, nangmah geelna mah Topa kuamah nial thei loin tuni Nu Dim leitungah Topa kum 50 le kum a nungta dingin na khentatna ni le khate hong tun tak ciangin Topa ama nu a luang Topa Pasian leitung ahih man lei ah ciah kik ding na genna bang ciah ding hi ta hi. Himah le Topa pawlpi in hih lai-ah Topa a sanggam a huam, ka huamsak uh Pa Khualte innkuan Topa Pasian dahpihna, hehnepna, itna tawh lahna tunin hunte Topa nong ngahsak a, tuni a kigen thu le a kisa late mah zong Topa dahpihna, hehnepna tangtang suaksak in. Topa nangmah in sunin zanin hong cingsak inla, lungleng khuangaihnate a beisak thei ka Pasian in beisak a, Topa leitung dante telsiam a, sangsiam a nuntak ding thupha hong piaksak in. Pawlpi ah Topa a pasal ahi zongin, a tanu ahi zongin, a sanggamte ahi zongin, nangmah in Topa hehnem in, a masuan ding uh, a mailam dingte uh zong nangmah in hong vaihawmsak ngiat lai ta in. Diakdiakin Topa tanu nungak San Kim zong Singapore lam pai ding maw, pasal nei ding maw, Kawlpi om ding cih Topa khentatna haksa mahmah ding ahih manin nangmah in ama tungah na hoih hong sem inla, meigong tagahte, a gentheih mite, nang hong bel mite, cikmah in na nusia ngei kei a, aw Topa, nangmah hong bel mite na itna, na kepna dungzui in Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Pa Khualte innkuan in Topa, tunin hong puak uh Topa, nek le dawnte zong, a nek dawnte damna hisak inla, amau innkuan a ding hehnepna cing hong hisak ngiat ta in. Neih lai hun khempeuh kem inla, tu zan ahi zong, zing ahi zong, na khempeuh nangmah in thupha hong pia inla, Topa Pasian, daitanna dingte zong, kumpi lam pan ahi zongin, buaina tuamtuam, thauvui thautang ahi zong, natna satna, accident na, tuahsiatna tawh kipelh a nuamtak a hun zang thei a, a luanghawm lei a tuh dongin nangmah in thupha hong piaksak, kepsak tawntung in ci-in hih thu khempeuh ka Topa Jesu Khrist ka Pasian na min tawh apin thu kong ngen uh hi.